Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no peb tuaj mus pib klam tej ua si na, leej twg nyob ze no tuaj nrog peb pib klam kab na si na. Thov pab tiv tam thiab kod like na, 2010 tom ntej no thiaj pom na.